Ya, ini A. Jika A ini saddle posisi saddle ini di belakang center bottom bracket 5 atau 0, ini maksimal hanya 75 ya. Dari center bottom bracket ke paling depan, ke clip on paling depan 75 cm ya. Jika posisi B seperti ini B, ini kan lebih dari 5 cm dari bottom bracket, maka itu maksimal adalah 80 ya. Nanti saya kirim bang, nanti saya kirim di grup ya. Yang C ini di posisi 5 cm di belakang untuk rider yang tingginya kategori kuat, yang tingginya 180 sampai, tapi saya rasa pembalap kita hanya di kategori 1 ya. Jadi intinya hanya ini. Kalau dia mepet 0 sampai 5 ya, kalau nanti pakai jig itu ditarik itu sangkut maksimal 75. Tapi kalau dia jig saddle-nya diangkat lepas, berarti dia bisa di depan maksimal 80 ya. Itu aja ya. Perhatikan juga untuk clip on yang elektronik yang pakai depan itu akan diukur yang paling depan. Jadi clip on-nya ditarik, yang shifter yang elektronik itu di depannya ditarik sampai dia paling panjang ya. Ini nanti akan saya share ya, akan saya share di grup. Karena kita juga ada pertemuan dari pihak kepolisian yang lain, kita lanjut ke roll. Sesuai yang disampaikan dalam technical meeting baru saja, maka kita langsung mengadakan back check agar besok tidak menghabiskan waktu. Juga kita lebih prepare dalam menyiapkan sepeda, terutama time trial. Tadi lihat di YouTube-nya, kirain di tadi bisa maju di dalam mata. Kamu udah ini maju, ini juga maju. Tidak belakang dia maju. Sama dia. Ada satu ini berdua. Ini sampingnya standar. Kalau di sini beda. Saya ketemu dengan officialnya Sulawesi Tenggara, Kolaka Utara tadi itu. Yang tadi pagi kita ikut mengawal recovery. Oke, terima kasih Pak. Gimana peluangnya? Ini saudaranya Mas Ridwan, Muhammad Ridwan, Nusantara. Ya. Gimana peluangnya ini? Gas, full gas saja. Pol gas. Wah, mantap. Bismillah. Bismillah. Semoga menang. Amin, amin, amin. Nah. 5 kali seping kalau cowok, cewek. Gimana settingnya Mas Rangga? Settingnya ya gini aja Pak. Gejot wes. Kata Mas Pur yang penting gejot. Pol MCTT. Gas dulu terus. Bismillah. Sudah saya ketemu Dadang dari semua. Ini berpelukan semua saudara. Mendampingi Abung. Pak manajer kita. Mantap. Semangat Pak Aris. Semangat. Sepeda-sepeda untuk kontingen daerah istimewa Yogyakarta. Oh, meeting. Yo, meeting. Wah, turu kemblok. Oke, login lu. Dia bisa langsung. Ya, kenapa tipis sekali? Ini kita lihat di samping kontingen daerah istimewa Yogyakarta. Ini kontingen mana ini Pak manajer? Sumatera Utara. Tuan rumah ini.
Ini kontingen Medan Sumatera Utara ini. Wah, keren sepedanya ini. Itu Bali keren lagi. Yang mana? Oh ya. Ini kita melihat sepeda-sepeda time trial. Milik tuan rumah. Yang ini Scott, yang itu bensin. Nah, ini yang dari kontingen Bali. Marai ngiler ini. Bagus banget. Bali. Kita lihat tempat lain. Ini sepeda road bike dipasangi clip on. Ya belum tahu ini dari kontengan mana. Mana juara? Woi, potongan tuh. Berapa? 3 juta katanya kamu dapat. Mana ada 300? 3 juta katanya. 300. 300. Iya, jualan 300. Ini isi Sultra. Itu katanya dia yang buat 15. Wah, ini yang Cannondale. Wah, keren-keren nih sepedanya ini. Untuk time trial Cannondale Super Slice. Sepedanya Marai ngiler. Pengen jajal. Ini Pardus. Wah, ini kita ketemu sama Adi Mesa ini. Halo Mas Adi Mesa, sehat-sehat. Gimana kabarnya Mas Adi Mesa? Ini peluangnya gimana? Besok turun di mana kamu? Ya langsung ke ini Jogja lagi Pak. Enggak, di PON ini turunnya di apa? Kelas apa? Di road race Pak. Road race. Ya. Road race sama? Udah. Satu aja road race. Wah, besok ketemunya sama tim B, Asnan. Ya. Nah, mantap. DKI. Ya. Tak kira turun juga di ini, di mana? Di time trial. Enggak Paris, cuma road race. Ini Adi Mesa, pembalap dari Nusantara yang kita sudah sangat mengenal. Dia sering bermain breakaway, sering attack. Izin Pak Des. Oke, siap. Semoga menang. Siap, terima kasih. Tapi kalau kita naik motor ke sana itu yang susah gimana kalau sewa, kalau disewa di sana ya. Ini tadi tempatnya Adi Mesa. Padang. Ini spesialis. Ini sepedanya siapa ini? Besok yang turun ini siapa? Yang ini Pak Des. Jambi kayaknya Pak Des. Jambi. Ya. Oh, ini miliknya Jambi ini. Kalau yang sini mana kontengan mana ini? Ini kontengan mana? Waduh, Kurang ngerti. Ini dari kontingen mana ini Mas? Papua Barat. Papua Barat? Iya. Wah keren banget nih Papua Barat ini. Mantap Papua Barat. Turun di mana besok? Di road race. Road race kelas B? Ya, Sama kriterium? Oh time trial enggak? enggak. Wah Papua Barat turun berapa orang besok Mas? Hanya berdua. Berdua? Ya. Hanya 2 orang? Iya. Putra putri apa sendiri? Putra dua. Putra 2. Ini Mas siapa ini?
Ahmad Badrul. Ahmad Badrul. Asli Papua juga. Asli Papua, lahir di Papua. Wah, Masya Allah. Semoga bisa membawa Papua di podium. Amin. Wah, keren. Ini punya siapa ini, Mas? Dari kota lain. Sepedanya keren ini. Edimax. Ini dipasangi clip on road bike. Lapierre juga dipasangi clip on. Ini Argon 18, memang khusus sepeda time trial. Kita melihat koleksi sepeda lain. Wih, sini ada sepeda Giant. Ini miliknya Kaltim. Kaltim itu berlatihnya di Jogja kemarin. Ya, Kaltim. Tapi itu ada sepeda KGB. Wah, kerennya gede banget. Tuh, kerennya itu. Sedang bike check. Dari mana ini Pak? Maaf Pak. Lampung. Lampung. Wah, Allah dari Lampung. Yang Lampung itu yang terkenal Pak Dokter ya. Ya. Sama Doktas ya. iya, sama siapa itu yang sering juara itu tapi sekarang Idilim. hah? Iya. Idilim. Ini bike check untuk besok. Ya. Cervelo. Lampung itu masuknya di grup B ya, Pak? Grup B. Grup B. Ini time trial menggunakan Cervelo. Serinya apa kalau Cervelo ini? S5. S5. Oh, ini road bike yang dimodif dikasih clip on ya. Oh, saya kira yang ini. Oh, tapi ini websitenya aja keren banget ini. Kalau yang sering main ke Jogja itu Rian. Rian. Ya, Rian, tapi sekarang udah nggak Udah lihat master. lagi sekarang. Rian. Road bike dipasang clip on. Di sini Rian sih ini Giant. Sepeda yang buat bertarung besok pagi, terutama setting tentang kesiapan untuk time trial. Ini look buat dipasangi clip on. Ini beberapa kontingen sedang melakukan bike check termasuk untuk Jogja. Ini sepedanya Mas Zula menggunakan Polygon. Nanti berubah depannya itu. Ini punyanya Mbak Safa. Oke, demikian teman-teman. Saya melaporkan kesiapan untuk besok pagi individual time trial putra putri. Jadi menurut jadwal besok itu pada jam 8 sampai setengah 10 itu adalah time trial putri di alun-alun Sergei
yang seperti sudah kami sampaikan tadi di YouTube Short. Kemudian selanjutnya untuk jam 10 sampai setengah 12 itu adalah individual time trial putra, dan langsung 1 jam kemudian jam setengah 12 sampai setengah 1 akan diadakan upacara penghormatan pemenang. Ini untuk jadwal besok pagi dari Selasa 10 September 2024. Demikian yang kami sampaikan setelah tadi kita mengikuti technical meeting untuk time trial, yaitu setting sepeda, dan ini beberapa kontingen menyiapkan sepedanya untuk besok. Oke, kita ketemu besok lagi di alun-alun Sergei untuk meliput individual time trial.